Ech sinn de Mathieu Schmit vun der Maison Viticole Schmit-Fohl vun Ohn a si lo mat mengem Brudder an der siwenter Generatioun vum Familljebetrib. Jo Claude, hei hu mer dann eise Rosé Le Huit vun 2023, e Pinot Noir Rosé, deen 3 Méint an eeleren Hëlzer. En ass genau sou gutt wéi den 22 er, huet nach eng bëssen eng aner Blumm, en ass vläit e bësselchen méi sprëtzeg nach an gefält mer ganz gutt well en sou Provence Stil huet. Merci. Jo, eise Rosé Le Huit vun 2023 ass eng Cuvée aus haaptsächlech Pinot Noir an och e bësse Pinot Gris. Hei si mer elo an eisem Pinot Noir zu Ohn. Et ass e Rosé, dee gourmandeg ass, och gutt strukturéiert an dat ass eben d'Zil, dass mer e Provence-Stil Rosé hikréien, deen der da genéisse kënnt. Eise Le Huit, souwéi och de Rescht vun eiser Gamme kënnt der op Letzshop bestellen an heem geliwwert kréien.